Қазақстан Республикасы мен шет мемлекеттер арасындағы тауар алмасудың артуына байланысты зияткерлік меншік объектілері тауар белгісі, бренді, маркасы бар тауарларды кедендік шекара арқылы өткізу кезінде құқық иеленушілердің құқықтарын қорғау маңызды. Қазақстан Республикасы Қаржы министрлігінің мемлекеттік кірістер комитетінің сайтында зияткерлік меншік объектілері бар тауарлардың тізілімі орналасқан. Мұндай тауарларды шекарада құқық иеленушілерінің уәкілеттік берген компаниялар немесе рұқсат алған адамдар ғана өткізе алады. Тізілімде қамтылған тауарлардан басқа кеден органы тауар белгілеріне, авторлық құқықтарға және басқа да зияткерлік меншік объектілеріне байланысты контрафактілік, жалған және бұрмаланған өнімдер әкелуге тыйым салуға құқылы. Зияткерлік меншік құқықтарының қорғау саласындағы заңнаманы білу маңызды.